Fois mu dheireadh thall le Jill Murphy. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell ring. Bha e anmoch. Bha Dadaidh Màn sgìth, bha Mamaidh Màn sgìth, agus bha am Màn Beag sgìth. Chaidh iad dhan leabaidh. Thuit Mamaidh na cadal, ach cha do chaidil Dadaidh Màn idir. Bha srann aig Mamaidh Màn. Arsa Mamaidh Màn. "Ò, bhobh," arsa Dadaidh Màn, "chan urrainn dhomh cadal an seo." Dh'èirich e agus chaidh e gu rùm a' Mhàin Bhig. Cha robh am Màn Beag na chadal, bha e a' toirt a chreids gur e plèana a bh' ann. "Nì," arsa am Màn Beag. "Ò, bhobh," arsa Dadaidh Màn, "chan urrainn dhomh cadal an seo." Dh'èirich e 's chaidh e sìos an staidhre. "Tic toc, tic toc," ars an gleoc. "Ò, bhobh," arsa Dadaidh Màn, "chan urrainn dhomh cadal an seo." Dh'èirich e 's chaidh e dhan chidsin. "Blip, blip, blip," ars na bonnagan a' tuiteam às a' gheoc. "Mm," ars am fridge. "Ò, bhobh," arsa Dadaidh Màn, "chan urrainn dhomh cadal an seo." Dh'èirich e 's chaidh e dhan ghàrradh. Cha chreideadh tu am fuaim a th' anns a' ghàrradh air feadh na h-oidhche. "Tuit, tuú, tuit, tuú, tuú," ars a' chailleach-oidhche. "Snùis, snùis," ars a' ghràineag. "Miau," ars na cait. "Ò, bhobh," arsa Dadaidh Màn, "chan urrainn dhomh cadal an seo." 'S chaidh e a chadal dhan chàr. Bha e fuar agus mì-chomhartail anns a' chàr agus bha Dadaidh Màn cho sgìth 's cha do mhothaich e. Bha e dìreach a' tuiteam na chadal nuair a thòisich na h-eòin a' seinn agus dh'èirich a' ghrian. "Dwee, dwee," ars na h-eòin. "Gic-goc," ars a' ghrian. "Ò, bhobh," arsa Dadaidh Màn, "chan urrainn dhomh cadal an seo." Dh'èirich e 's chaidh e air ais dhan taigh. A-staigh san taigh bha Màn Beag na chadal agus bha Mamaidh Màn air tionndadh agus cha robh srann aice a-nis. Chaidh Dadaidh Màn dhan leabaidh 's dhùin e a shùilean. "Ò, fois mu dheireadh thall," thuirt e ris fhèin. "Brrrr!" ars an gleoc. Shuidh Mamaidh an-àird am mearanaich. "Madainn mhath, a ghràidh, nach chaidil thu gu math?" thuirt i. "Cha do chaidil," arsa Dadaidh. "Coma leat," arsa Mamaidh, "nì mi cupa tì dhut." Agus 's e sin a rinn i.